Де дика хуьлда шун, накъостий. Тахана вай долчу хьаша веана, и хьаша илланча ву, и хьаша композитор ву, и хьаша музыкант ву. Дукха хан яра со цуьнга вахахьара бохуш дехарш деш волу. Иза вай республикехь Ӏаш вац, Москвахь цкъа шуна Ӏаш ву иза, кеста цӀа воьрзур волуш ма ву. Иштта нис ца луш хан яьллера тхойшинна. Амма иза миччахь Ӏаш хилча а, нохчийн къоман, Нохчийн республикехь чӀогӀа дика вевзаш, везаш иллиалархо ву. Иза вай республикан халкъан артист, Российской Федерацин хьакъ волу артист Токаев Сулейман. Сулейман, хьо марша а вогӀийла. Делан маршалла хуьлда, Хьамзат. Сулейман, хӀинца леци-кх ас хьо. Сулейман, суна хетарехь, вай шинга хьоьжуш болчарна цецбевлла а хир бу, хазахетта а хир ду, Сулейман веара хӀинца-м, Сулейман веара хӀинца-м бохуш. Сан кхуза веанчо, иштта, хуьлу и илланча, хуьлу и кхечу Ӏилманан белхахо, цига хоттуш Ӏедал ду. Доцца дийцахьа хьайх лаьцна, Сулейман, хьо вузитахь, хьенан, мила ву хьо, мичара ву хьо? Ахьа доцца дийца хьожур ду со. Со ГӀойтӀара ву. Хьалха-Мартан районера, кӀоштара. ТӀаккха ТӀоккхи Сайд-Ахьмадан кӀант Сулейман ву со, Токаев Сайд-Ахьмад бохуш ву сан да. Тхо тайпанаш тӀехь тхо чӀебаллой ду, ачалой ду тайпана. Иштта кхин дийца оцу юьртахь кхиъна ву со, оцу юьртахь Казахстане вай ма де, вай чкъор Казахстане дина ду. ТӀаккха ГӀойтӀахь 57-го года вай цӀа даьхкичарна дуьйна дӀа. Со ГӀойтӀахь Ӏийна ву до 73-го года, йо, иштта 73-чу шарахь гӀала деша музыкальный училище охьаварах, иштта сецца кхузахь гӀалахь ву. Иштта, Хьамзат, доцца аьлча, иштта ду. Сулейман, хьо ишкол чекхъяьккхича, вай республикехь музыкальный училище веара-кх деша. И вай республикехь, и Российской Федерацехь тоьллачарех цхьаъ яра дешан заведени. Цигахь со бен мила бу нохчийн иллиалархой, вай композиторш цигахь и чекхъяьккхина бу. Цигахь муьлхачу отделени вара хьо деша, мила вара хьан куьйгалхо? Вокальное отделение тхайнаг, Земсков Виктор Николаевич бохуш вара. Цул тӀаьхьа Москва дӀавахана, цигахь болх бира цо. Цул и дӀаваханчул тӀаьхьа йо Николаев Алексей бохуш вара, тоже хороший тенор, крепкий тенор. Цуьнгахь, цуьнца нисвелира со. Ну, тӀаьххьара дипломный и волуш тхуна чекхъяьккхира ас Николаевца. Сулейман, кхин цхьа бахьана сан вайша ву вечер. Илли, и хӀун ю и дахарехь, хӀун меттиг дӀалоцуш ду? Хьамзат, тахана вай хӀун дийцича, со цкъа а айса илли эр ду аьлла дагахь вацара. Со борьба, футбол бохуш кхин жимма лаьмма хуьлуш. Иштта Делан дуьнен чохь цхьа кхоллам нисбелла сан дона, охьавеъча диттера куьг кагдина. И куьг юха а даьлла, второй классехь волчу хенахь, суна гангрена хилла, и дӀадаккха нисделира сан. ТӀаккха и тхан да чӀогӀа оцу хӀуманна чӀогӀа вара, суна шен воккхаволу Султан бохуш вара, воккхаволу ваша. Цунна бакъо ца елира цо, оцу и болх бан чӀогӀа хаза гитаре дан илли олуш хаза илланча вара иза. Дала гечдойла цунна. ТӀаккха суна хӀара гӀуллакх хилча, отец суна дуьхьал ца йира, Сулейман, ахь хьайн даго къобалдерг леладе. Тахана хьуна Дала делла совгӀат ду хӀара дона, тӀаккха хьайн рицкъ сискал бепиг ца диъча ца волу хьо аьлла. Иштта дона цо и пурба делла, хӀара кхоллам, хӀара хьалецира аса исбаьхьа. Сулейман, суна дагадогӀу, вай шайн цхьаьна болх бира театрехь, гӀахь хенахь. Цигахь, ала деза, Сулейман, муьлхачу коллективехь хилча а, юьхь-дуьхьал ала хьашт дацара хьуна, цхьа дика уьйраш дан сохо, шен белхан накъосташца цхьаьна, и ду шен амал оьзда хилар, ша оьзда стаг хилар, амал дика хилар. Муьлххачу накъосташца барт карабо, алам а карадо, дан гӀуллакх карадо. Иза оьзда стеган амал ю. Сулейман, иштта ду. Сулейман, хьоьца цхьаьна дешна чекхбевлла накъостий ма бу хӀинца болх беш кхузахь, республикехь? Хьамзат, тахана Дала декъала войла цхьаберш боцуш бу. Цхьаберш боцуш бу. Ӏимран Усманов дӀавахара тхойшиъ цхьаьна, чохь Ӏийна вара тхойшиъ цига Ростовхь. Димаев Ӏела волуш ву, Дала ханнех войла, Ӏамарбек волуш ву. ТӀаккха Далакова Зара бохуш яра, пианистка яра иза, ГӀалгӀай махкара, вай йиша яра иза. ТӀаккха тхо диъ дара цигахь. Цхьаьна доьшуш, цхьа оьзда. Сулейман, и Ростовехь доьшуш волуш дуй? Ростовехь доьшуш. Институтехь. Да, да. А кхузахь музыкальный училищехь тхо Ӏимран хӀетта арми цӀа веана вара, Ӏела арми цӀа веана вара, Димаев Ӏамарбек, тӀаккха Кантаев Муса бохуш вара вай, композитор. Народник, да, композитор тӀаьхьа хилира цунах, академист вара иза. Йо, тхойшиъ цхьаьна Ӏаш волуш, и дукха лаьцна, цхьана иллеш, цуьнан иллеш ала нисло суна, дела цунна уьш чӀогӀа аса олий лаьара, хӀетахь, хьан бӀаьргаш лепара, хьо дагна езар бо и илли, алахьа соьга, йо, вари изи, тӀаккха хазалло кхоьллина хьо изи, аса юкъадаьхна иллеш дара цуьнан уьш. ТӀаккха иштта цигахь тхоьца кхин а вайнех дуккха зудабераш дара дона, Шамилева Сасита цигахь доьшуш яра, Дуллаева Майя бохуш яра кхин цхьаъ вайнех йоӀ. ТӀаккха, ну, хӀетахь бакъдерг аьлча, хаза хӀетта дӀадуьйлуш дара-кх дона вай къам а, культура, хӀума а, вай ма-хаъара, чӀогӀа башха гуш ма яцара вай иза, мелла адам ойла оцу иллех, эшарех, музыках самукъадала иштта дуьйлу хан яра-кх иза дона, оцу юкъахь дона, шаберш тхо юкъадовла хан яра-кх иза дона. Иштта, бакъдерг ала деза, и дешар вайна мотт-м моьтту, и дешна хилча мелла а хьуна хьайн дахарехь, миччахь хьо тобанна юкъа нисвелча, тахана профессиональный музыканташ юкъа нисвелча, хьо къамел хьан дӀадоьду цаьрца, хӀунда аьлча, ну, хӀун ала деза, хӀун, муьлхачу тональность тӀехь, муьлхачу эгӀан тӀехь илли ала деза, муьлха илли ала деза, коьртадерг оцу илли цхьа дерг а, ахь кхин аьлча илли, оцу Делан сурт дӀадовлуш долу илли хуьлу, ахь мел эла кӀордаца деш ладугӀуш нехан дагакхечу иллеш дукха хуьлу хьан. Уьш диса деш халкъана юкъахь, однодневкаш ца хуьлу царах. Цундела и санна долу иллеш тахана, ахь олучунна ойла йича хьайна, уьш халкъана хьайна хазахетарг, халкъана хазахетарг хаа деза, хотя у каждого свой вкус. ХӀетте а, ахьа даге хаьттича тхуна цо хьехам бу хьуна, оха цо хьоьга хӀара илли халкъана дӀагӀур долуш, халкъана дог оьзур долуш илли ду олий. Сулейман, тахана вай шимма ала билгалдинчу иллех ду, хьалхара, вовшашна гича илли. И цуьнан мукъам, дешнаш хьадаьхна ду? Илли Димаев Ӏелас тхо доьшуш долчу хенахь яздина ду. Дешнаш Шаид Рашидов ду. Оцу илли гайна хӀора иллина, Хьамзат, цхьа дахар киртиг хӀуьттуьйту хӀотталуш, оцу киртиг тӀехь кхоллало иллина. Масала, хӀинца хӀара вовшашна гича аьлла долу илли, Хелист бохуш яра Берда кӀелара директор школы, Дала декъала войла иза. Иза Шаид Рашидов хӀетахь повышение квалификации, курсы квалификации оцу Махачкала баханчу хенахь, оцу Хелистас ша йиш хилар гойтуш, и кегий нах море йист волу буьйлабелла ца лелаш, харца ца лелаш, царна и сискал бепиг цӀа а йогӀий, ахьар дахьий, дакъин жижиг дахьий, царна и сискал бепиг хӀоттий, оцу чохь уьш гӀовш доцу, цаьрца хан йоккхуш, и цхьа шина-кхаа кӀирнах шаьш баханчу оцу хенан юкъахь, церан Ӏуналла деш, ша йиш хилар тера уьш ара ца болуш, харца ца лелаш, иштта церан Ӏуналла деш хьаеана яра иза, йо царна кӀира даьлча хилла, иштта цӀа а яхна, хӀуманаш хӀиттина хьайогӀура ша аьлла, Берда кӀел ша доьзал болуш цӀа еача. Оцу Делан кхел иштта хилла хир ю-кх иза, хӀуманаш хӀиттича машино ток тоьхна кхалхар хилира цуьнан. ТӀаккха ша уьш цигахь болчу хенахь, царна и хууш ца хилла, и дӀаяьлла цул тӀаьхьа хӀокхарна и хабар деача, хӀетахь яздина ду-кх ша иза и дешнаш. Дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ аьлла, хӀунда аьлча Делан Ӏожалла хилла яьлла, кхуьнан дуккха, кху динчу гӀиллакхана, кхуьнан оьздангаллина дуьхьал кхунах лаьцна дийца дуккха а дара шен аьлла, иза иштта аьлла дешнаш ду уьш. Ӏелас хаза мукъам баьккхина цу тӀехь, Дела реза Ӏелина хуьлда. Ма догӀу оцу илли. Вовшашна гича ойлано Ӏехош, чекхъели ерриге хан, вехар ву дисина денош а текхош, юьхь-сибат диц ца луш хьан, вехар ву юьхь-сибат диц ца луш хьан. Нагахь сан йиш хилча кхолламаш хийца, я кховдо доцчунна ирс, дуккха а дара хьоьга даггара дийца. ма бац соьгахь и ницкъ, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ. Ма мотта со воллу хӀотта хьан новкъа, я боху ирсе яц хьо, хьан дуьхьа дог а сайн даьккхина довха, дӀадала кийча ву со. Хьан дуьхьа дог дала кийча ву со. Нагахь сан йиш хилча кхолламаш хийца, я кховдо доцчунна ирс, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ. Вовшашна гича а ойлано Ӏехош, чекхъели ерриге хан, вехар ву дисина денош а техош, юьхь-сибат диц ца луш хьан, вехар ву юьхь-сибат диц ца луш хьан. Нагахь сан йиш хилча кхолламаш хийца, я кховдо доцчунна ирс, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ. Нагахь сан йиш хилча кхолламаш хийца, я кховдо доцчунна ирс, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ, дуккха а дара хьоьга даггара дийца, амма бац соьгахь и ницкъ. Сулейман, кхин цхьа хаттар, ирде яздар, байташ яздар, цхьана хӀуманал тӀеӀаткъам бича. Вай хӀинца ахь аьлла долу ирде, Рашид Рашидов муха хезна дийцира, тӀеӀаткъам бича дика агӀор, вочу агӀор тӀеӀаткъам бича, ша долу и ирде долу, байт йолу, и мукъам болу. Бакъду. Оцу мукъамо нахана беш болу тӀеӀаткъам иза а бу, илли алархочо чӀагӀбеш. Нагахь санна поэто цхьа байт яьккхина, композиторо оцу тӀехь мукъам баьккхина, и цуьнан гармони хилча, амма дӀакхачо везарг илли алархо ву. Иштта илли хилча, илли алархочо хӀун боху оцу тӀехь и дӀакхачорхьама, хӀун декхарш кхочушдо цо? Тахана, Хьамзат, вай хӀун дийча, ахь илли дӀаалале хьалха, масийтта илли дешнаш ахь хьайн дагах кхетийча, хьайн дагах, хьайн чекхдоху, чекхдоху, тӀаккха хьан мелла юьхь-сибат тӀехь, юьхь амат ца гойту ахьа, хӀун ала гӀерташ ву оцу тӀехь, дукха хьолехь мимика олу-кх вай дона. Цу тӀехь нисло и оцу илли дона куц дӀадалар, цуьнан ладугӀуш. Цуьнан хатӀ, цуьнан чулацам. Да, да. Иштта дона, Коьртаниг оцу иллина, оцу дешнаш тӀемаш волуш верг илланча ву. Оцу илланчун гӀо деш берг и нисбелла мукъам бу. Оцу хазачу мукъамо догӀуна, тӀаккха оцу илланчун кхин гӀо деш, оцу халкъана син даге кхача догӀу илли. Цу тӀехь бакъдерг аьлча, и цхьаболчара и тӀехьа хьоьжуш дӀаязйо, и дукхахволу са а нисло, и догӀуна цхьа сиха дӀаяздан дезаш долу илли. И тӀехьа хьоьжуш ахь дӀадаьлча, хьан дагах ца кхета илли. ДӀа тӀехула дӀа олий илли. ХӀунда аьлча и сопереживание олий вай, дегӀах чекхдоккхуш, дагах чекхдоккхуш ца хилча, хьуна айхьа хӀун олу, айхьа чулацам цуьнан хьайна ма-хеттара дӀа ца балла кхойкху иза. ХӀунда цхьа сиха ахь язъеш йолу байт, ахь дуккха хьайн дагахь Ӏамийна дӀайоьшург, цхьа образ, цхьа васт хӀоттор ду ахь. Цундела иштта ца хилча, даге дӀа а ца кхочу и, я цунна тӀаьхьало ца хуьлу, я халкъана цунах кхачам болчу агӀор дог хьастар ца хуьлу. Сулейман, ахь мукъам баьккхина масех илли ду вай тахана билгалдина. Царех ду «Къастар». Юсупов Ӏазиман дешнаш. Дуьхьал бу ас. Де. Хьамзат, вай. Де, иза долу дукха иза, один из первых ду. Цхьа кегий долчу хенахь хуьлура вай цхьа безамаш, хьо ахьа дӀакховдийна болу безам хьан ца оьцуш, мелла. Ну, вайна ма хаьара, цхьа бехке хилар хӀета дийцар, и безам тахана санна цхьа меттаза баьккхина буьйцуш бацара. Со яли йоалли. Ду тахана со яли йоалли, са Ӏанжар дисни, хьо ца гӀа са пах агӀор белли бохуш. И иштта цхьа езар нисъелла, оцуьнца цхьа хӀума галдаьлла, со цхьа кеп хӀоттийча, яздина дешнаш ду уьш. Дара, и са хилла кхечара ма хуьлура, иштта и безам галболий, агӀо цхьа цу нислой. Ну, иза сайн аьлла дала, айса аьлла дала, я сайн дегалзам бала ас буьйцуш берг. Хийла кӀентан, хийла йоӀа дахарехь нислуш хӀума ду иза. Цундела иштта вовшашна ас и дешнаш олучу, ас ойла йинарг делахьара тахана сайн бала боцуш, сайн гӀайгӀа боцуш, и цхьа общий бала муха, безам муха буьйцу бара те аьлла дагадеъна, иштта болх делла ду кхин хьалха. ХӀинца, доттагӀий, вайна хезар ду «Къастар» цӀе йолу илли, мукъам баьккхинарг Токаев Сулейман ву, дешнаш Юсупов Ӏазим. Кийначу хӀусамехь гӀайгӀано гатбича кийра, къастара къаьхьалло човха деш дохийча дог. Ойланаш лехкалуш мукъам беш со веха Ӏийра. Ца бицлуш самукъане вай шимма лийзина дог. Безама аьхналла комаьрша кховдийча ас, са лерехьа дийкира хьагӀ йоцу хьан дуткъа аз. И дерриг дӀаделина варха дайна гӀан санна. Сан цӀеначу безамо кхин цкъа а хьоьстур яц хьо. Лазамца, хьегамца цхьа аллехь йоккхучу ханна. Диканиг ларца дийналлехь вехар ву со. Вовшашна йовхолуш безаман серлонца бегна. Ӏуьйрина шелбелла дӀабуьзий безама малх. Ӏийжаман лазаршца овдетташ са кийра эгна. Ма бора хади ахь сирлачу кхоллама мах. Ахь хӀунда къахкийра, дӀа хӀунда човхийра ирс? Ца лардеш цунна тӀе юьллуьйтуш гӀорани йис. Ма мотта лелар ву дуьнен чохь кхолламаш летӀаш. Дахаро кхойкхучу безамна чӀагӀйина некъ. Ма мотта хьайн Сара сагилли тӀам тохий хьо стигла Дала. Къинхетам боцу дог дасталахь нийса некъга. Аккха сан йиш хир ю, ураниг хьоьга дош ала. Безама гӀалатга са хилла дог хуьлахьа. Са хилла дог хуьла довзалахь бӀаьстен Ӏазаз. Ирса седе бохуш, талам беш лардинарг ас. Дахаро хьоьстур яц дезар ду сагатдахийла. Хьайн бӀаьрхиш лечкъадеш кийрахь дог делхар ду хьан. Со оьшуш хан яьнна, ахь хьайга бохур ду хийла. КъинтӀера валахьа, Ӏера ю бехк хилла сан. Сулейман, кхин цхьа хӀуманах. ХӀинца хьалоцур вай 10 илли, я 10 йиш. Царех и 10 илли аьлла, ши-кхо де даьлча, оцу цхьа илли дагадогӀу хьуна аьлча, бакъ, хьо дагабогӀур бац царех цхьа бакъ. Бакъ ду иза. Кхин цхьа хӀума дара суна ала лууш. ХӀинца вайна дагадогӀуш, вай кегий долчу хенахь даима оцу ловзаршкахь студенташ меттехь вот и пондар хуьлура. Тахана и вот и пондар юкъе дӀа а даьккхина, шайга и ду дон, тӀаккха тӀогӀал тӀе хьанза. Яхьъя колонкаш. Да, и цхьаъ ду, шозлагӀа, оцу зударша, цкъа вай зуда меттехь вести еш ца гина, тахана зудбераш арадолу, уьш ведущий бу, уьш тхьамданаш бу. Тахана и санна долу хӀуманаш могуьйтуш хилча, вай оцу хӀуманна дона ойла еш ца хилча, делахь, нийса дуй те вай болар, нийса дуй те вай хир, цунна хьанза делахь дика хилча, дика хеташ боху вай ма, тахана и тхьамда хууш верг, хаза багахь мотт болуш, вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ ду, и шен халкъана чубаьхкинчу нахана дала хьехар, кхетам болуш стаг хила веза. Оцу чохь нах хьабаьхкича, оцу ловзаргахь, зуда меттигахь, оцу чохь нах бистхила ца буьтуш, кӀар, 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 кӀар болуш, и микрофон ша ахьа ма боху, и динемаш хьалатуьй, я наха могуш паргӀат дӀабуьйлла уьш, тӀаккха цул тӀаьхьа и ловзар чекхдолчу, хьан хӀинца сарча да деза вай, айхьа сахьт, сахьтехь церан сарча догӀуш. И хӀуманаш ца дахана деза и сарча, ну, иштта нах хьабаьхкина, хийра нах, баьхкина нах, тӀебаьхкина нах бу, уьш бистхуьлуьйтуш, цаьрга садоӀуьйтуш, цаьрга хӀума кхоллуьйтуш, ах сахьт делла, сахьт делла, хаза паузаш еш, тӀевеанчу стаге дона, и дан хилча бакъ дара аьлла дуьйцу аса хӀара дона, Хьамзат, хӀунда тахана массарна дег ма дуй хӀара. Нийса боху. О, бохуш ерг оьздангалла ю. Доггала ду. Илли алар оьздангалла, йиш лакхар оьздангалла. Шен хатӀ оьзда хилар, шен лер оьзда хилар, ша дӀадолуш, олуш долу илли локхуш йолу йиш оьзда хилийта. И ду оха дуьйцуш дерг. Дуьтур вай дӀа. Димаев Ӏелас дукха иллеш ду-кх цо Ӏелас даьхна. Ну, тхойшиъ цхьаьна хьалакхиъна ма вуй, Ӏимран, со, иза тхо цхьа чкъор дара тхо цхьаьна хьалакхиъна. Къаьсттина цхьа сайна хазахеташ долу илли Ӏелига олучун яздойтуш, айса яздар, сайн ца нисделча, иштта тхойшиъ дагаволуш, цхьа ши ваша санна паргӀат гӀо. Да, дукха хенахь дуьйна чӀогӀа уллера гергарло ду шу. И гергарло кхолларалли гергарло дели оцу юкъе. ТӀаккха аша шу дош, цхьа ши-кхо дош а вовшах кхета а хеташ. Бакъ ду, цӀераш йо, тхай. ХӀокхунна хӀун оьшу, хӀокхо хӀун боху, кхета а хета цо, иштта болх беш хилча, тоху болх ма, илли ала, илли даккха. Марзо хуьлу юкъахь. Марзо хуьлу юкъахь. Димаев Ӏели, Килоев Билал дерш дӀадаьккхина ду, «ЦӀийна елар хьо» цӀе йолу илли, Дела ма хаза илли ду, ладогӀа вай. Безамо хьукма дина, ас хийла ойла йина, дилха дог ахь човхийна, дуьххьара хьо гичхьана, дилха дог ахь човхийна, хьара хьо гичхьана, буьйса нана бейна аса, дог аса синтеме дац. Йиш хир юй те хьо цкъа, ца гича со волуш вац. Цкъа гина елара хьо, дош аьлла делара, юьхь-сибат хьан диц ца ло, мел хьо мехийти къахьо. ХӀуьтту ас шовданашка, хӀуьтту ас сухьаннашка, хӀуьтту ас олхазаршка, кара яц ца йолу ка. ХӀуьтту ас олхазаршка, кара яц ца йолу ка. Буьйса нана бейна аса, дог аса синтеме дац. Йиш хир юй те хьо цкъа, ца гича со волуш вац. Цкъа гина елара хьо, дош аьлла делара, юьхь-сибат хьан диц ца ло, мел хьо мехийти къахьо. Веллур вац хьо леха со, илли ца йоьху ас хьо, ладогӀий цу иллига, йолахьа сан дог хьаста. ЛадогӀий цу иллига, йолахьа сан дог хьаста. Буьйса нана бейна аса, дог аса синтеме дац. Йиш хир юй те хьо цкъа, ца гича со волуш вац. Цкъа гина елара хьо, дош аьлла делара, юьхь-сибат хьан диц ца ло, мел хьо мехийти къахьо. Буьйса нана бейна аса, дог аса синтеме дац. Йиш хир юй те хьо цкъа, ца гича со волуш вац. Цкъа гина елара хьо, дош аьлла делара, юьхь-сибат хьан диц ца ло, мел хьо мехийти къахьо. Цкъа гина елара хьо, дош аьлла делара, юьхь-сибат хьан диц ца ло, мел хьо мехийти къахьо. Сулейман, ши тӀе олуш дара-кх. Безам дега а хуьлу, безам нене а хуьлу, безам йишига а хуьлу, вешига а хуьлу, безам йоӀе а хуьлу, даймахке а хуьлу, безам бовха а хуьлу, безам шийла а хуьлу, оцу дахдеш, дахдеш алара цо. Цуьнан дайна цхьа илли ду, Дибан Ӏели, Дашаева Яхьъя. Яхьъя дешнаш дӀадаьккхина «Даймохк безам» аьлла. И муха нисделла, муха аьлла ахь иза? Эльс гойхьун ша илли яз ма дина, шен цхьацца хуьлура илланчаш, йиш локхуш берш. Цо хӀета тхойши радио вара болх беш, Сулейман, хӀара илли хьоьга догӀур, хьуна догӀур ду аьлла хеташ ву-кх ша аьлла, иштта цо наиграть йича, хӀета сан дагах кхийтара, и дешнаш кхийтара, и дешнаш сан хьуна адамашна, цхьа философство ца деш хьуна, сразу Дай мохк аьлла, вай дайх мохк, вай сий дан дезаш мохк боху, тӀаккха дай мохк безам, хьо сан йовхо ю-кх, сан безам бу-кх аьлла, дай мохк болу безам и бу. Тахана цо тӀе аьлла, цундела и баш о гена ваца оьшу Хьамзат, цара дагакхийта цунна илли, тӀаккха иштта сайна и къобалдина хьаэца. Суна сайна дукха хазахеташ илли ду иза. Делахь, догӀу цуьнга. Дай мохк безам Димаев Ӏелас даьккхина ду. Дашаев Яхьъя. Яхьъя дешнаш тӀехь. Дуккха шен дай мохк безаш волчунна, хенах а буьйсанна дуьхьал а туьйсу. Хьо мича вайна вай бӀаьрге хатера, дай мехкан стигла чохь седарчий догӀу. Дай мехкан шовданаш, даг чохь а дека, ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Аржай хьай кӀентий аьтту хилча сан, дай мехкан стигла чохь седарчий санна, дуьненахь мел деха шуна некъ тоьхуш, хьо мича вайна вай бӀаьргаш дагийта. Дай мехкан шовданаш, даг чохь а дека, ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Дуккха шен дай мохк безаш волчунна, хенах а буьйсанна дуьхьал а туьйсу. Хьо мича вайна вай бӀаьрге хатера, дай мехкан стигла чохь седарчий догӀу. Дай мехкан шовданаш, даг чохь а дека, ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Дай мехкан шовданаш, даг чохь а дека, ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Ненан мотт, безам а, иллеш а хилла. Хилла. Нохчийн иллешка, эшаршка, назманашка болу безам, нохчийн вокальный, оцу вайн чу узамаш, иллеш, эшарш, тийжамаш, зударш хилла, ахь назма, зуькар, и ша йолу компоненташ нохчийн ю-кх, нохчийн амалца йогӀуш. Мел ладугӀу вай, собар дой зуькар хезча. Мел ладугӀу вай, собар дой назма хезча. Мел хазахета вайна хаза илли ладугӀуш. Хах о дог-ойла хуьйцу цо. дика йолчуьра, вон хиллачуьра. И идеала, говзалла хьуна лахь, дика идеала Ӏамарх ца тоьа. Ӏемар мо хьо. Тхан мастер вара театральный институтехь. Институт не даёт талант. Институт даёт школу. Институтехь хьо Ӏамо идеала. Цуьнан массо а бакъйинаш, цуьнан тональносташ, гамма шайла Ӏамо. Амма хьуна оцу институтехь аз ца ло, оцу идеала шен тайпана йолу дегайовхо ца ло. И Дала делларг ду иза. Цигахь шлифовать деш, царна цӀиндеш. Цунах хьайта иштта ду иза. Нийса ду, Хьамзат. Цундела ду те, Магомедов Султана, гӀаролеш, цуьнан мукъам тӀехь ахь дешнаш яздина. ГӀаролеш илли. Суна чӀогӀа хазахийча илли ду иза. Цхьа хӀетахь хьан ностальгия хилла санна хета суна, шира мукъам буй цуьнца оцу тӀехь дешнаш яздан. Бакъдолуш, Хьамзат, ахь нийса боху, Султан, Дала декъала войла. Иштта цхьана пӀелг тӀехь, рояль тӀехь, Чайковский зал чохь дара тхан хӀетахь Дни культуры и литературы в Москве аьлла дара, Чечено-Ингушетии. Иштта Ӏаш ас боху, Аксакъал олу, Аксакъал, и хӀун мукъам бу ахь беш ву, хӀетахь со урус-мадановский ансамблехь ву. Цхьана иштта тахана дара тхо цига, вай республике вовшахкхетта вайнах тхо. ЧӀогӀа хазахеташ, иштта баьккхина мукъам бу, хӀун мукъам бу аьлла. И мукъам бу хилла иза, Делахь бакъ ма, оцу чохь Ӏаш шаьш дешнаш дац, сразу кхолладелира сайн дешнаш. Магомедов Султана мукъам баьккхина хӀетахь, Сулейман дешнаш яздина илли гӀаролеш ладогӀа вай. Дийначу хӀусамехь гӀиртина, маьршачу хӀаваэхь яржийна. ГӀаролеш вай махка йогӀура, йовхоне сатесна, уьш стигалахь къестара. ГӀаролеш вай махка йогӀура. Йоккхах ерриг ша хьалха яла, къоначийн дог эцуш йогӀура. Дуьйцура лайначу халонех, дезначу безамех, эцначу догдагӀех, йоккхах ерриг ша хьалха йогӀура. ЦӀеххьана хьуьнхара топ елла, къона ерриг чов хилла хьевзира. Хьаьдира де ешна лаьтта и, тӀулга тӀехь шен накъа цӀий Ӏанош бохийна, къона ерриг чов хилла юьйжира. ГӀелъелла мархашка бӀаьрг бетташ, Ӏуьллура чехна Ӏуьллура. Деху ас адамаш ларвайша, вай дезаш, вайна тӀе вогӀуш верг. Йитиша вайнехан стиглашкахь, машаре гӀаргӀулеш, уьш паргӀат тӀехкийта, ехийла, машаре гӀаргӀулеш. Йитиша вайнехан стиглашкахь, машаре гӀаргӀулеш, уьш паргӀат тӀехкийта, ехийла, беркате гӀаргӀулеш, ехийла, машаре гӀаргӀулеш. Вай ду сихделла, даха. Таханлерчу кхана дика хир ду, кханалерчу лама дика хир ду. Хир ду, амма вай тӀекхойкхуш ерг Ӏожалла ю. Цхьа де сов сиха хьайолахь, сиха хьайолахь, сиха хьайолахь олу. ТӀаккха кхано дегӀо аьлларг ца до, могуш воцуш хила ванах со, могуш воцуш ма хила. Хина дера хан дӀа ма ели, ахьа айхьа кхайкха. Хьо ма вара кхойкхуш, кхана лама сиха, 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 сиха бохуш. Иштта хьайоьдуш яра зама. Вай ца хуьу вовшашка ладугӀу а ца хуьу вай. Вовшашна хаза дош ала а ца хуьу вай. Вайна ур-атталла лулахой мила ца гӀалахь бехачарна дукхахьолахь. Юьртахь-м хаьара. Вай ца кхуьу, юьртахь тӀора муха дара. Хьокху чу а воьдий, чай малар муьлхха чу а воьдий. Ойхьаза малар. Ойхьаза. А хӀинца чугӀалнех чай мер дара аса аьлла. Чу ца веача хала хийтара. ХӀаъ, хала хийтара. ХӀинца и Ӏедал дац, я и гӀиллакхаш дитина, и хӀун ду? Нах вовшашна гергара ца хетар ду иза, я дахана вовшийн ца безар ду иза? Ца хаьа. Амма уггар стеган мехала хӀума, тахана хьо вехаш вахь, тахана хьо кхана лийр волуш санна ваха веза олуш ду-кх вай. Де лаха а цкъа лийр воцуш санна. Далла гӀуллакх де кхана лийр волуш санна. Тахана лулахочуьнга а вистхила, салам ло, кхин хӀума дац, хӀун деш хьо ала, хьан волчу чай мала ала. Вай деш долу хӀума догӀун Делан шен дуьхьа, оцу тӀаьхьенна дуьхьа деш хилчахьана, вай терго йичахьана, дас-нанас дӀатесна ца дичахьана, Дала мукъ лахь, вай тӀаьхье беркате хир, вай къам хаза ду. Вай тахана бусалба дин тӀеэца дуьйна да, вай гӀиллакхаш оьздангалла, дай гӀиллакхаш оьздангалла бахьана долуш, тахана цундела дезаделла ду вайна бусалба дин хӀума да. Дала мукъ лахь, вай къам санна хаза къам хӀокху дуьнен чу дан а дац, суна ша нийса дацахь. Цундела кхунах даим дозалла ду. ХӀокху къоман хазна вешан йоккхуш йолчу хенан чохь кхин эшна ца догӀуш, тодалар а бен, кхин хьаьжна долчу даима вай тӀаьхьенна дог хьош, хаза ийман долуш, хӀара тӀаьхье а, хӀара беркате хуьлу вай везан Дела. Дала къам тахана ирсе хуьлу вай. Делахь а тӀаьххьара или тӀаьххьара ма хуьлу иза? Тахана тӀаьххьара. Тахана тӀаьххьара. Дай мохк, нана. санна дай мохк беза, мела дита хӀотта цо. Дега баам барна кхоьру, цунна ша ца хетча со. Дега баам барна кхоьру, цунна ша ца хетча со. Дай мохк, нана, стенца лара аса шуьга безам сай, ца терза дац йоза, хӀара бац и даг чу бе, даг чу бе. Ца терза дац йоза, хӀара бац и даг чу бе, даг чу бе. Хьокхаца бердах тулгӀе санна, берах бержаш генара. Леа дай мохк ненах санна, мара хьерча хьа даггара. Леа дай мохк ненах санна, мара хьерча хьа даггара. Дай мохк, нана, стенца лара аса шуьга безам сай, ца терза дац йоза, хӀара бац и даг чу бе, даг чу бе. Ца терза дац йоза, хӀара бац и даг чу бе, даг чу бе. Дай мохк, нана, стенца лара аса шуьга безам сай, ца терза дац йоза, хӀара бац и даг чу бе, даг чу бе. Ца терза дац йоза, хӀара бац и даг чу бе, даг чу бе, даг чу бе. Хьуна баркалла, Сулейман. Кхуза ван а веана, хьайх лаьцна дийцарна, нохчийн эшийн культурах лаьцна дийцарна, поэтический культурах лаьцна дийцарна, иллиалархой, эшаршлакхархой, царах лаьцна дийцарна, хьайна хезачуьнга аларна, хьо профессионал, дуккха а шерашкахь хьо стеган болх беш, лакхара корматалла а йолуш, лакхара дешар а деш. Ахь аьлларг мехала ду къоначарна, церан хьаэца корта белахь. Цунах пайда эца цара лаахь. И мехала ду. Хьуна Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Массарна а хуьлда Дела реза. Дала ша тӀаьхье беркате йойла, вай вовшахкхетар Дала беркате дойла. Амин. ДоттагӀий, тхо дойла, гур ду вай доьгӀнехь.